Ento i kine kibedo ka gwaro lok mogo macon, kikelo ki lok me apargi, kikelo ki cente ma dong yam kimiyo cok mwaka 14 mukato angec kuca. Ma wegi cente en ki lok adwala kicwalo ni oo kitye ka camo cente katac. Gin gucwalo tyeko dul ma gutimo audit kany. Ento winyo Acholi mogo kero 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 ni gibino ka kweco gin ma kany. Dul me audit kit ma nene awaco gutimo audit wan ogamo lok enoni ni weng ka jo ma komedi gitye ka lok enogi gipeke mukene nongo gipe wa i Uganda kany i kare ni enoni ci komedi gin aye bene kero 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 ci Gum maber-re wun bene tin wumoko ni lok ma gin gitye ka wire kwede ni gitye ka lok gitye ka wire ki lok ma muno waco ni propaganda en aye tye oketo pingo lok goba ma gitamo ni gilok lok goba wek onyo lwak me Acholi ni eni gubed ki kiniga gubed ki keco gukette ki lok me kwero dano ento gum maber ni dano pe luming dano penyo peny ginwoyo gipenyo peny ginwoyo. I mwaka okato-ni wan omoko ni gin gudo ma gutimo balle eni gudwog cen wacone ki waraga. Ka jo okene waco ni gibino ka riyo tal, wan aye okwongo coyo waraga. Wan ocoyo waraga dong kiryo ni a wudugu cen ka lok ma tye obedo piny wadoko. Ento gin gukwero jami-ni egi-ni weng. Pien gingeyo ni gitye ka loko lok goba. Jo mukene bene tye ka ye lok gobagi ma gitye ka lokone-ni pi mitigi ki tamgi mukene ma gin gitye kwede pi kwogi. Ci oweko lok ma kimoko kany cwinya yom ni wun rwodi ma wutye kany tyen 40 wiye abiro eni. Ka wutye 40 wiye abiro kany, en 40 abiro-ni en aye diki gicito ka bolo pii-ni. Owaco ka maleng kany ni ngat mo i kinwu kany pe obitingo tyene me cito kunnu. Dong wuwek lok kica-ni otimme ba ci dong wukur goba mo bia ki kunnu i nino enoni nino 14. Oo wan dong wayero lawi rwodi oo rwodi 58 obedo iye. Oo pa anga ki anga gubedo tye iye. Kombeddi ka giyeko dano ma nene gikwano nyinggi kany, wuwinyo rwodi waco ki doggi. Kibwolo rwodi ni, 'A, cente pa gamente moni tye ka mito bino, wamito waco nyingi iye wek inong. Rwodi mogo gican guye guketo cinggi. Rwodi mogo ni, 'A, wabino ka roco odi, imak cente iye. Kiketo cing iye. Ma nyuto cing ma kibedo ka cokone ka mapat pat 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 i nino mapat pat bene ma wun i komwu waco ni lok mo ni me coyo cik koni me ryemo anga gini wun pe wubedo iye. An ni awecciwu awaco joni eni jo ma gin ludiro, ma gin luryeko, ma gin lupwur ma gitiyo ki kit yo mo keken ma en aye gitye ka tic kwede kombeddi. Ci gum maberre, wuwinyo caden mapatpat. Rwot adilanga wa ma kicito bote, en ecoyo nyinge ci namba aparadek-ku. Man i kom nyinge en ma dong kikati kwede ka maleng i nyinge dong tye namba 31 ku 32. 32 Nyinge opye ki i namba 13 me o wa i 30 ki wiye nining? Ka pe tek ma dano tye ka tetone. Jo okene kanyo wa meno coc cinggi ko. Ci lakodi timme eni ba, tim marac ma tye ka cako nying Acholi. Dong maracce tutwal en lawic omyero omak ludito moni nyo jo moni ma gin gitamo ni gingeyo piny tutwal ma gitye ka cuko cwiny joni, gitye ka cuko cwiny joni ki mitigi moni. Omyero lawic omakgi tutwal. An ka onongo yam onongo lok mo ni ye tye i ker me Acholi ni egini, nongo an pe abedo iye. Akwongo ki wecwu wa yam con ni ki i payera ma kiketo an abedo rwot, kiwaco ni gin mo ma kibolo i kwir pe idony iye, pien meno ker kom. Oweko i kare ma an adwogo ki i gang kwan, ka onongo laro ker tye ba, onongo Rwot oryang lagony me koc en aye onongo myero olar ker-ya. Pien Rwot oryang lagony en aye ocung woko, owinyo dwane en aye nen kwena ma en ocwalo. En aye okwero lok atata ni eniko ni o ko kiyer dano ayera ko kitime ni an koma pe. En aye bene lakwong goyo cim bota ma atye i London ni a wan ba wacimo in ibed lawi rwodi. Apenyo wa ocimo ni otimo nining? Kibolo kwir wa pe pe kibolo kwir. Ngat mubolo nying obedo Rwot otinga en. Ka aneno kombeddi lumurone mogo gitye ka coyone i social media ni bolo kwir obedo i kin wan otinga, watwene o wan otinga, ka rwot pa gaka aye obino ka dok odwogo tung bota pien odonyo ata nongo pe ngeyo lokke mo oweko an alok. Adada ene ni pingo Acholi tiyo ki goba me bwolo dano? Pingo jo ma gitamo ni gin gingeyo piny maber-ni pingo gitiyo ki lok atata me cwalone bot dano? Kwir mo kadi wa nyig acel ma kibolo obedo peke. Wa ni myero ma nongo dong an aa-ni onongo dong wacako dong waketo ludito in ilo lim, in ilo ngo, in ilo ngo nongo dong gitye rwodi-ni egini gitye. I kare ma kacokke mito bedo tye, kiwaco ni myero kong kikur an adwog ki i London. An awaco pe kacokke-ni pe pi an, kacokke-ni pi Acholi kit ma myero Acholi odor kwede tekwaro. An acito mere ka kwan adwogo. Ci kiwek tuko ki loko lok goba cawa ducu ma nongo dano bedo kwede ni rya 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 oo ka anga timo oo ka anga waco ngo oo ka anga timo ngo weko kombeddi dong wan olam wa lucoc wun lucoc mo tye kany wun jo okene wutye aneno wonwu mukene kany Obino pien in ibino iwaco ni in ia ko ki acak ko in ia i kwena. Lok ka wun wuloko ceng ca ni gugure me kom jo awinyo lok dog wun weng wubedo ka lokone. Ka wumiyo ngec ki dano, mi ngec matir, pe imi ngec ni man watta. Mi ngec ma konyo dano. Lok eno kibedo ni ryari ne neno awaco, awaco ni ocakke i mwaka alip 2014. An awaco gamo cente mo nyo coyo pi cente mo peke ki ker kwara wa i cawa ni pe tye cente mo ma a ki woko ni bino cente ma a ki woko bino nongo gin jone gubino ni wamito tic kwedi ento ni wan ker kwara cwali wacoyo ci wacwalo woko ni watye ka lego cente peke dong jo awaco gitye ka camo cente ko gitye ka kwalone cente a ki kwene. Ka pe ming ma dano ming ma miyo omwodo i komgi ma giloko lok icito bene i redio kono inge redio ni jo ma winyo jo ma ngeyo piny ludito madongo lutino mon in icito ka loko lok goba ci nongo in itamo ni in i rwot ma ker myero ocung me konyo dano ada ni mwaka mo kibibolo mon ci nyiri rwot ngaco bedo maber mada. Waneno kombeddi-ko ni joni en ma gitye ma gibedo i bedo bedo gitiko bwolo dano gitye gin 11 ki gin 12 keken. Kombeddi gitye ka pongo ka mukene ka ma nongo rwodi mogo nongo gipe gitye ka medo dodo dano ni wek dano obed aryo aryo meno eno pe gitye ka yenyo to i acholi kany gimito rwodi oneke gimito dano oneke gimito ot ker to obed iye remo oo i ot ker. Ci an apwoyo lok ma wun wumoko kany woko ni weng, pien jo mukene gitamo ni nen dano an atiyo mere ki wiya, kit ma ceng ca jo mukene aneno gikati kwede i redio, oo ko watimo ngo, oo ko dong wacobo ko kit gin ango. Wek awecciwu ba, kadi wun pwodi ni enyo ni weng tin eni nongo wun wuwaco ni aa wan dong ba pi lwak bali ma in ibedo ka balone wan dong pe i kumi. Pe tye ngati mo ma obicito bot gamente ma waco ni an dong tye nongo dong lwak ka oyera ka anga oyera an aye dong ci gamente obiye matwal. Ilango cok en ko kineno ni man muzee konye peke otiyo pe okwano Lacan bene pe ngeyo kit gin mo, akwanyo kero ki bote ci otimme. Wanga en aye ocoyo waraga ni dong aweko. Tek ocoyo waraga adada weko ne dwe me 11 wang dano kume ki myero ki cito oko ni oo guye gugin awe bal lok kuca. Dito maka dano neno wai ni aye lagwok pa Icam odur ento dano wai ni abiweko tic i dwe me 11 in iteko ye o kombeddi meno. Kur ka pe i opic cit i oye ye moni ni bedo kit eno bedo calo mwaka ka oto ka dong ki wai ni Rwot dong tin dong kiketo latin moni eni ka pud kwo kede can eni labole komedi watye kwede pa i poto kany Rwot ma kiwiro tye ento goro dong pe romo oyo kin dano cwalo wode mukelo botwa kany atir ni bin iti ineno ci Jami eni gilwak alany ma gin gitye ka lanyo ki dano ma gin gitamo ni gin aye gin cok dong dano keken-ni. Kadi ka pe wun wuwaco, an tamma tye ni gin ma gin rwodi ma nongo gitye kany-nyi, pien mukene-ni pe girwodi, mukene-ni kikwanyogi ki en gin ma gitye ka lweny iye pien an akwero jologi kany ki dok an akwero cung i komgi. Kacokke ma giketo kaka ocimo ngat mukene ni Rwot omyero owek gin gitye ka lweny-ni. Ento ma gin onongo rwodi ma nongo nyo gwok gibedo kany, ma nongo gitiyo kany, ma nyinggi tye botwa kany i lic-ci, atamo ni myero wan wamok i kacokke-ni ni kong dong wajuko gin oko me tic ki nying Ker Kwaro Acholi ki gin mo pa Ker Kwaro Acholi eni weng. Pien kombeddi gitye ka tic ba waraga me Ker Kwaro Acholi Kitiyo kwede o i kompiuta ma komedi neno kiloko gin wiye o komedi kingolo slam mogo pa nying ker pa Acholi kitye ka penyo ki cente woko kome kacokke kome ngo kitye ka tic ki nying ker pa Acholi macalo gin aye me neno awecciwu ni ma gucito ni gicito ka coyo cikke gucito kunu ni ker pa Acholi aye oorogi gia ki i opic kany. Pien gunongo ni kigudo kany, kibigoyo cim bot jo ma kingeyogi kany weko gucito Kampala ca. Meno enoni tic ki nying nyo kwo ma gin gitye ka timone ento bene gitye ka yelo ki dano ni oo pe dong wacoyo cito. Wan i kacokke ma okato i ngec ma wan obedo i ot kany, Wan omoko ni wan pe wangeyo lok mo me coyo pen cik mo ni pa Acholi, wan ki kwaro Acholi pe wamoko dok pe wangeyo dok pe wacwalo ngat mo ni oco pien wan otiyo ki cik kit me tekwaro kit ma yam con. Jami ma wan omoko i kacokke ni ego ni gitye kany ma romo gin adi moni ma tye wa ki nino dwe me kacokke ma gitye mokogi. Meno kacokke ma wan obedo iye. Ma ka onongo jo mukene ma kwiri onongo myero dong gubed dok gumot ni, Ah, ka dong luwotwa ca onongo omoko lok ma kit meno wan pe watimo. Ento pien lupiya tye ma gitye ka piyogi ni timu, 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 guweko en gitye ni, Oo, wan aye tye. Ka onongo dong kit ma yam giwaco-ni, ni i mwaka okato gin dong giryemo an woko dong. Ngo ma dok pud giwaco ni, Ee, wan wacwalo lok bot Rwot Acana, Rwot Acana dong resigning. Pingo? Ka dong gin dong giryemo an. Ci lokgi ka ma gitero kwede ni, Nen nene awaco, kakagi ka pe gukati ka maleng me cito ka joyo litinogi-ni, ci kadi gidek kadi gimito, kadi nen nen gibolo ni Pajule ki Payera yam gubedo ka lweny, kaka i Acholi kany gulwenyo i kingi ba? Gulwenyo mapol ata. Ci lakodi timme eni bitugo lweny kaka pien pe tye ngat mo ma ye pi kakane. Pe tye ngat mo ma ye pi kakane. Ci ki lok goba goba ni eni gibiweko dano gubedo ka yokke mere nongo pien gubedo yokke dong tye man jo pa ngadi man jo pa ngadi bo. Ka wan Acholi wan oye ni wan Acholi wan kaka acel ma kilwongo ni Acholi ci ot ker pa Acholi bedo pe ot ker pa Acholi bedo ka wire awira. Ka dog otwa ni ena wan oa ki iye ni ker tye iye ker adi ma kitye ka wirone ki iye kunu ni mwaka ni cani oa ki i dog ot eni cani oa ki i dog ot cani oa Ka dong pe timme i ker ma wan oa ki iye, ci i ker pa Acholi dong timme pingo? Ci omyero kinen matut pe kibito neno jami mogo ki wang dong keken. Ci jo-ni eni pe guti ki nying Ker Kwaro Acholi i yo. Ka gimito tic ki nyinggi mo kit macalo otimme i lam, ngat ma gengogi pe, meno myero gin gumedde kwede. Ento Ker Kwaro Acholi tye acel keken ma wan jone watye iye, wan tin watye kacel. Kadi wa latin luk calo i pa dibe ca, ni icoyo nyinge ni en aye Rwot itye ka laro ki adada eni wan lupadibe owaco lok i nyimwa ento wabedo woro awora ni pe wamito lok akit eno. Ngat mo nen waco ni giwaco latin-ni ca otyero calo latin pa yat wan wawinyo ni latin atyat giwaco latin pa Ludoviko ryem ma yam obedo jago obedo ka tic pa Jebi kome. Kacmir ngom eni rwot me kakwene rwot pa dongo ki en lamal Richard tye obedo ka ker mene doki ker yam kidwokogi ki peko ma nongo tye i Acholi kany Anga ma yam onongo olworo mako ka mutop pa Acholi ma dong tamo ni mwaka-ni en aye dong en ebino macalo rwot ni an bene dong abito bedo rwot? Kon ma yam Acholi tye ka lanye-ni, in ibut ikanne-o. Ka onongo in rwot ker pingo onongo pe ibino kare ma Acholi tye ka kwok, tye ka top, tye ka to-ni, bin imak en ka mutop iye wek latinna-ni an ato kwede. Ci tin dong ocero woko dong tye maber an arwedi. An arwede, an arwede. Ci wan jo okene ma waling-ngi, pe waling ni waming, nyo pe waling ni lok ka kiloko i komwa ni lok ada ba. Ci gin jo ma giwede ki lokke, an acikogi ni myero gugwokke mada, gugwokke mada, pien ka ma dong oo iye-ni dong oo ka marac obedo dong. Ma dong odonyo i caro, ci caro-ni dong dano weng obibedo lucacar. Wek kong dong kineno ka kit ma jamine obedo kwede. Tye jami mukene ma wun wumoko kany gin ango ma myero kitim nio weng an abinenone ni kitimogi. Pien ni kit jamine eni pe ber pe winyone mit doko kulu pe winyone mit doko kulu. Kadi onongo dong miti pa ngat moni tye nining macalo ngo ojonne pi kaka pe kong ngat moni kong onyocce kong kit ma wan jo okene walingo wek pi kaka wan pe wabedo ka bayo lakwena kit ma kumeno wan waling woko mot pien balo nying kaka ento jo okene gimedde ameda gin anga gi mono gin aye dok acholi ma loyo acholi mukene ni Ki wun rwodi ka wudok gang, bedo macalo rwodi, pe wuwek ngat mo obur wun.